Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin pa bliye, se ki zour Qiyama, personn pa pou rekonet personn. Oubien mem si mo rekonet li, mo fer koumadir mo pa konn li. Mem si mo rekonet li, mo fer koumadir mo pa konn li. Kifer? Tansion li demann mwa enn bonn aksion. Tansion li demann mwa enn bonn aksion. Allah subhanahu wa ta'ala met li kler dan Sourah Al-Ma'arij. ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم. Okenn kamarad pa pou demann mo kamarad kote. Pourtan li pe trouv li la. Li trouv kamarad la. Li pa pou demande. Me si mo al koz ar li, demann mwa enn bonn aksion, ki mo fer? Sa bann etap la, personn pa pou rekonet personn. Me enn fwa ki bann abitan Jannah rant dan Jannah, get Allah subhanahu wa ta'ala so pitie, so faver, so bienfe lor nou. Li fer nou rapel bann dimoun ki ti ar nou lor later. Li fer nou rerapel zot. Me si li pa dan Jannah, kot li pou ete? Lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala permet zot demande, "O Allah, nou ti ena tel tel konpagnon, tel tel kamarad ar nou lor later. O Allah, nou pa pe trouv li dan Jannah, kot li ete?" Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn tou, li dir zot, "Gete si to trouv li dan lanfer, pran li amenn ar twa." Subhanallah. Get bienfe lor later, frekant bann bon dimoun. O Allah, mo kamarad ti ar mwa. O Allah, mo trouv li dan Jannah. Allah kone kot li ete. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Gete si to trouv li dan lanfer. Ale amenn li ar twa alor." Zis par frekantasion enn personn, ser frer, ser, li rod nou. Li rod nou dan Jannah.